Салам алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр! Чаз аквазвайвал, югъ-къандавай чи уьмуьрдин ерияр дегиш жезва. Мукьвара чилеринни эминидин министерстводин сайтра ва Росреестрдин сайтра капитальный эцигунрин объектрин ва хуьруьн майишатдин дережадин чилерин кадастр къимет хкаж хьана лагьай хабар агакьна. Ва гьа и лугьузвайвал, и къиметар, лугьузвайвал, промежуточныяр я, гьеле кьабулнавайбур туш. Гьабур кьабулун патал инсанри, идарайри, лазим ксари гьабур веревирд авуна, чпин меслятар лагьана кӀанзава. Ва и кӀвалахни физва 2 лагьай сентябрдилай 22 лагьай октябрдалди. И кӀвалахар чи районда гьикӀ физватӀа ва санлай къачурла и къарагъарнавай месэла вуч тирди ятӀа лугьун патал къенин чи элкъвей столдиз атанва райондин многофункциональный центрдин директор Афисат Мирзехановна Шихмирзоева ва райондин чилеринни эминидин управленидин начальник Назир Абдурахманович Гьасанов. Квез салам алейкум. Гьуьрметлу юлдашар, месэла къарагъарнава, чаз куьне адакай ихтилат авун кӀанзава. Действительно, и чи эхиримжи кадастровый оценка фенвай тир 2013 лагьай йисуз. Гьабур гьар 5 йисалай закондин бинедаллаз цӀийиз хъжезвайди я. Гьаниз килигна и кадастровый оценка шаз хьана кӀанзавайтӀани, но цӀи гьа кӀвалах продолжать хьана, цӀи авунва Дагтехкадастр лугьудай организацияди по заказу правительства Республики Дагестан. ЦӀийи кадастровый отчёт, оценкаяр ийидайла, чаз хтайди я кагъазар, чна сельский поселенийрихъ галаз, яни хуьруьн сельский поселенийрихъ галаз кӀвалахайди я, гьина, гьи хуьре чпиз гьихь къимет гун паталди, абуру кьазвай чпин критерияр ава. Там райондилай гьикьван яргъа ава, там республикади автостанциядилай гьикьван яргъа ава, железнодорожныйдилай гьикьван яргъа ава, гьуьлуьгай гьикьван яргъа ава, са шумуд ихьтин критерияр аваз, гьа критерияр ацӀурна чна гайиди. Гьана, гьелбетда, оценка, къимет акъудун паталди гьабуру только положительный кӀвалахар ваъ, отрицательный кӀвалахарни къалурзавайди. Яни, если хуьруьн патав гваз хьайитӀа, там полигонар отходрин, манийвал гузва, манийвал гузва, хуьруьн патав лап гзаф сурар гваз хьайитӀа, манийвал гузва, гьабуру къиметар тӀимил жезва, факторар я, къиметар тӀимил жедай. И информация чна вири вахтунда, вири хуьрерай кӀватӀна, чна ракъурна, и чаз гила 2 лагьай сентябрдиз хтанва, лагьайвал, промежуточный отчёт. И сифте за лугьун, и отчёт авазва сайтра, Дагтехкадастр, Минимущество, квез, наверное, и адалай кьулухъ сайтрин адресарни квез къалурда телевизорда. ГьакӀни чна акъуднава чи райондин сайтдиз. И отчётар акъудна, уже са акъудна куьтягьзава къенин юкъуз, уже накь гатӀунвайди я хуьрерин, сельский поселенийрин сайтра. Авазва информационный стендар районный администрацияда, хуьрерин администрацийра, и гьакӀни чи МФЦ-да, и чи земельный комитетда чна вири герек чкайра информация авунва. И основной задача и промежуточный отчёт хтана ам гьар са инсандивай вичин кӀвалихъ галай чилин, вичин арендадин, вичин кӀвалерин, вичиз маса объект аваз хьайитӀа, туьквен, зал, разница авай туш, вири объектрин къиметар авайди гьана, чилерин, кӀвалерин, за лагьайвал, вири. Гьа кадастровый номер сайтдиз фена, поиск гайила, гьана квез аквада куь чилин исятда промежуточный отчётда авай къимет. Гьана жеда куь, аниз поиск ганвай объектдиз гъвечӀи хьтин отчёт. Вуч гьаник кваз и гьа къимет гьикӀ акъуднавайди ятӀа. Яни заз генани акцент ийиз кӀан, чириз кӀанзава, яни завай жергедин инсандивай фена сайтдиз, ина къалурнава, дагбти.рф. Гьаниз фена за Махмудов Низамудин ахъайна, зак зи кӀвалин къимет чир жеда, тушни? Ваъ. Махмудов Низамудин ахъайдач куьне ана. Куьне ана ахъайда куь кӀвалин или чилин кадастровый номер. Ана фамилияр жедач. Ана жеда кадастровый номер. Яни квез куь документар авунвайбуруз, куь документрал виридал алайди я кадастровый номер, чи Дагъустан гатӀунзавайди 05 лагьай, чи район гатӀунзавайди я 13 лагьай, и гьар хуьруьзни вичин квартал и вичин номер авай. Ахпа гьабур аваз пуд сайтда, сайтар квез ам жеда, гьана поискдиз гузва только кадастровый номер. Гьа, сайтдин тӀварарни кьун кӀанзавай чаз куьне? Ну, сайтдин тӀварар ина кьуна, исятда ина алазва, ибур ихьтин ДагБТИ-ди ава, Росреестрда ава, ахпа ГКО, Эстате, Едаг.ру. Ибур, за чиз, наверно, куьне телевизорда са гузва, минутдин къене хьиз къалурна, инсанри кхьидайвал, и гьабуруз акуна кхьидайвал хъсан я, вучиз лагьайтӀа гьар географияр авай сайтар я, ссылкаяр я, ибур куьне, наверно, тӀалабзава квез экрандал эцигун, объявление хьиз. ГьакӀни и абур авазва сельский поселенийрин стендрал эцигнава, гьанани гьабур кхьенва вири. Ну, и къиметар лагьайла, къиметрилай зависит я, акъуднавай къиметрилай, 2020 йисан налогар, 20 лагьай йисан налогар, гьабур гьелбетда гузвайди 2021 лагьай йисуз, гьа дегишвилер хьун гьа налогар, налог на имущество, налог на землю, чпи къвезвай. Аниз гьавиляй инсанди хъсан дуьз манийвал гана кӀанда, эгер чпиз, вичи адаз чизва кадастровый стоимость хьана кӀанзавай туш, рыночный стоимостьдилай багьа. Яни гьам я сад хьиз хьана кӀанда ада вичин рыночный гьакъи къиметди, я гьадалай чуд агъуз, гьадалай гьам багьа хьана кӀандач. Эгер садаз акуртӀа вичин кӀвалин къимет, инсанриз исятда чизва кьван вичикай, примерно, вичин кӀвалин къимет гьикьван ятӀа. Если кадастровый стоимостьдилай вичин кӀвалин къимет гзаф ятӀа, ада атана кхьена замечание через МФЦ, через сельское поселение или прямой на сайт, тагурна кӀанда вичин наразивал къалурна. Дегишвал хтун патал. Дегишвал хтун паталди. Вад йикъан къене гьабуру атай заявлениедиз килигна, абуру жаваб гуда. И кӀвалахни инал лагьайвал авун кӀанзавайди я 22 лагьай октябрдалди. Ингье сентябрдин югъ хьанва, къе пака, ам вахтни акьван амай туш, сразу гатӀунна авуртӀа хъсан я. Отчётдин, замечаниедин формаяр лагьайла, ахьтин сложный форма туш, заявление цӀурзавайди я, заявлениеда къалурзава кадастровый номер, вичин хуьр, и вуч, даже, амма собственностдин документни герек туш, ви кадастровый номер хьайила ам жезвайди. Гьар са инсандивай, любой кас патахъай, любой чилин патахъай, любой объект патахъай замечание гудай ихтияр ава. Яни гъавурда акьадайвал инсанар, зун килигна хьизди, заз аквазватӀа хуьруьн юкьвал алайди чӀехи магазин, заз кадастровый номер чизва, гьада тӀимил акъуднава или гзаф акъуднава, гьам жуван хсуси шей тушиз хьайитӀани, заз гьадазни замечание гудай ихтияр ава. ГьакӀ вири халкьдиз. Ахпа гьа кӀвалах авун кӀанда, тӀалабзава халкьдивай внимательный хьун, пака спорар хъжен тийидайвал, и датаяр алатайла, ахпа уже къиметар килигдайди судебном порядке, в судебном порядке ам жедач. Ну, дегишвилерикай хьанвай лагьайтӀа, исятда авазва чаз аку дегишвилер авазва чилерин къиметрин патахъай. Абур чна чи общий групповойди замечанияр чна ийидайди я. Гьелбетда, авайдалай артух хьанва, тӀимил артух хьайи хуьрер ава, чуд гзаф хьайи артух хьайи хуьрер ава. Самый гзаф примерно хьанва районный центриз акурла, Кьасумхуьрел, районный центрдиз, гьелбетда, гьам вири практика я, гьана чилин къимет чуд артух жеда, гьакӀ чизвайвал, наверно, и рыночный къиметни гьабурун гьакӀ артух тирди. Гьикьван артух жезва, сад лагьай суал, гьикьван процентрал элкъуьрайтӀа ва гьа и дегишвилер мус кардик акатиз башламишзава? И дегишвилер кардик акатда налог гьисабдайла 2020 лагьай йисан. И алатай йисари, аник абур касаться жедач, абур действиедиз фида с 1 января 2020 годдин, яни чи налог къачунин вахт икӀ я, налог гузвайди я йисан эхирдай, я муькуь цӀийи йис алукьайла. Яни 21 лагьай йис. 21 лагьай йисуз гьа и къиметрай налогар гуда. Ахпа имуществодин налогдин патахъай лагьайтӀа, кӀвалерин квез гьана квез къиметар аквада, ахьтин садлагьана хкаж жезвай вопросар авай туш. Абур пуд йисан къене хкаж жедайди я, сифте коэффициентар кьаз 0,2, 0,4, 0,6. Резкий изменение жедай туш. Гьар са касдивай авазва формулаяр, гьабур гьикӀ гьисабдатӀа, чавай атайтӀа, индивидуально са касдиз лагьайтӀани жеда вичин налоговый къимет, ставка земельного имущества налога гьикьван жедатӀа. А за чиз гьахьтин са гъавурда тунин передачани за чиз тухвана кӀанда, вучиз лагьайтӀа вахтни акьван амач. 22 лагьай октябрдалди гьавиляй и кӀвалахар чирун патал куьне гьахьтин са чирвилер гунин са передача тухун чна. Налоговый ставкаяр. Афисат Мирзехановна, куь фикирар и кӀвалах вилик тухунин, чи халкьдал агакьарунин месэла гьикӀ аквазва квез ва куь фикирар? Инал лагьайвал, Назир Абдурахмановича срокар лап тӀимилбур я, тӀимилбур лагьайтӀа, 50 югъ авайтӀа, гила чаз адакай мад 44 югъ я. Гьелелиг заз чиз, са касдини гьа кӀвалахдал машгъул хьана, килигна авач чаз, МФЦ-диз, и ам промежуточный отчётар акъатдалди сад-кьве кас атана, чиз чпи гъилевай кадастровый документра суабар стоимость авайбур. Ну, гьахьтинбур авайтӀа, чаз гьа чӀавалдин обращаться жез, ам технический ошибка или вуч причина ятӀа, чна абуруз лагьана, вот, закон, промежуточный отчёт кьабулайдалай кьулухъ пишахъ я, чна, вот, замечанияр, куь заявление кьабулна акъат, гьелелиг хтанвай кас авач. ГьакӀни цӀийибурни цӀийиз информация гваз, ихьтин интересоваться хьана, атай ксарни авач. Им лагьана кӀанда хьи, им лап важиблу месэла я, гьар са инсандиз уже налог гудай вахтунда хабар хьана кӀандач идакай. Ахпа, конечно, ну, чаз чизвайвал, стоимость, инал Назир Абдурахмановича лагьайвал, хкаж хьанва. Суабар хкаж хьанвачтӀани, в зависимости от сельского поселения хкаж хьанва. Соответственно, налогни хкаж жеда, ставкадиз килигна вичин. ГьакӀ хьайила, халкьди чи районди чна информация гузва сайтрани ва телевидениедани ва чи мониторални чна и кадастровая оценкадикай размещатьнава информация. Чи хуьрериз физвай операторар ава, гьар са сельсоветда ацукьнавай, гьабурузни чизва, гьабуруни гва атана, гьабурувай килигайтӀани жезва. Инал лагьайвал, советри чпин сайтрани ава. Ну, инсанривай любой возможность ишлемишна чпин мениди кьадар чир жезва. Разивал авачиз хьайитӀа, эгер жезвай технический ошибка или разница площадях, промежуточный отчётда кадастровый номердилай къецяй къалурна площадни чилин, допустим, кӀвалин. Если гьахьтин разница акун хьайитӀа, гьахьтин замечанияр. Но лагьайвал, рыночный стоимостдиз килигайла, суабар дегишвал аваз хьайитӀа, гьахьтин замечанияр. Гьабур, са любой заинтересованный касдивай вичи паспорт гваз атана, и кадастровый номер лагьана, замечанияр кьабулна чна ракъай жезва. Лагьана кӀанда хьи, льготарни ава гила, налог на имущество дегиш хьайила, льготар ава, абур многодетный хизанриз, несовершеннолетний аялар авай хизанриз, гьар са квадратдин жилой помещениедикай, квартира яз хьайитӀа или жилой дом яз хьайитӀа, гьар са касдиз хкатзавай квадратураярни ава, ну, ихьтин кьезилвилерни жеда. Ну, гьакӀ ятӀани, стоимость дегиш хьанваз хьайитӀа, налогни в сторону увеличения дегиш жеда. Афисат Мирзехановна, Назир Абдурахманович, чаз чизва, чи жемятдин агьалийрин мажибар тӀимил я, дуллух тӀимил я, къвезвай прибыль тӀимил я. Чаз гьамиша чизва и налогар кӀватӀдайла гьихьтин четинвилер акьалтзаватӀа, зир-зибил акъуддайла, цин пул къачудайла, Гьабур исятда алай девирдин истемишунар я ман. Исятда и кадастровый къиметарни чилерин, и объектрин хкаж хьайила, чаз ван атайвал, гьабур са шумуд сеферда хкаж хьана лугьуз. Четин къвазда чи халкьдиз, заз чиз, гьа и кӀвалахдани чирвилер гун патал чаз куьне лагьана кӀанда, гьикьван шумуд сеферда хкаж хьанва, гьа чи инсанрикни са тӀимил гьерекат кутун патал, авай кимивилер туькӀуьр хъувун патал, заз чиз, гьа кӀвалахни лагьайтӀа хъсан жеда. Амма гьикьван хкаж хьана лагьана, исятда чун кӀвалерин гьакъиндай гьисаб кьуртӀа, гьар са кӀвализ индивидуальный подход аваз акъуднавайди къиметар. Примерно са 15 агъзурдалай гзаф, если объектар, кӀвалер аватӀа, абуруз гьардаз вичин къимет акъуднавайди. Гьар са касдиз вуч килиг тунмаз, са ихьтин структурани гьадаз агакьдач, лугьуз жедач, гьакьбур гъилелай авуна, гьабурухъ галаз кӀвалахиз. Гьар са касдиз вичи юкь-кятал гьикьван налог гузватӀа чизва, исятда къимет гьикьван хьанватӀа чизва. Вичиз авай абур наразивилер гьабур къалурна кӀанда. Гьавиляй чна ина халкьдиз са ихьтин чи гъвечӀи хьтин ихтилатар ийизвайди я, гьабур гъавурда гьатдайвал вахт амаз. Чилерин патахъай лагьайтӀа, чилерин гзаф разница ганва, чун килигнава, личный подсобный хозяйстводиз ганвай сельхоз чилер, сельхозяйственный чилер, 1 гектар хьанва миллиондилай гзаф. Кадастровый стоимость. И кӀвалах чна совещаниеда лагьана, но и кӀвалахдай чна общий групповой райондай замечанияр тагурдайди я, а къиметрихъ галаз чун рази туш, рыночный къимет, если вот ана багъ кутазвай чилин акьван тушир чаз чизва, наверное, абур технический ошибкаяр яни, гьикӀ ятӀа, гьабурай ахьтин вопросрай, ихьтин общий, значимый по району, гьелбетда, чна чи Нариман Шамсудиновича чи вилик абуру эцигнавай задача авайди я, халкьдиз нагрузка тежедайвал. Халкьдиз дуьз, куьне ина дихьне лагьайвал, гьар патай налогар, мажибар тӀимил тирла, и патахъайни нагрузка тежедайвал, чна чагай жезвай общий вопросар ийида. Но гьарда вичин индивидуальный атӀа кӀвалихъ галай, и основной кӀвалер я ман, кӀвалерин вопрос, гьардаз кьилди индивидуальный подход хьанвай. Чагай гьабур вири изучать ийизвач. Чна захъ а кас изучать авун патал, зун фена кӀанзава сад кӀвалин патал, ана 10-15 агъзур кӀвалин патал, гьадан стройматериал гьим я, гьадан шумуд этаж ава, гьадан квадратар алцумна. За сравнивать авуна кӀанзава атӀанвайдахъ, и хтанвай отчётдихъ галаз. Гьар са касди вичин сравнение гудайла, адаз гьелбетда регьят я. Адаз чиз вичи кӀвал, вичи кӀвалин рыночный къимет, ина гьикьван акъуднаватӀа. А чилерин вопрос патахъай, гьа сельхоз чилер, абур, ана ошибкаяр авазва, технический ошибкаяр хьанвай гила чи рабочий моментар я, абур ихьтин общий халкьдиз ихьтин гзаф касаться тежезвай вопросар аватӀа, рекьерин, газ трубайрин оценкаяр, который чна чи уровеньда, чи, имеется в виду, районном уровне, чна авун хьизди вири замечанияр и неделядин къене тагурдайбур. Вири и кӀвалахар, неинки са чи Дагъустанда туш, за чиз вири уьлкведа физва. Ибур вири чи российский законрин бинедаллаз гьар вад йисалай цӀийиз жезвайди къиметар. Ам са чи Дагъустан лагьана туш, абур всероссийский абур я. Просто исятда 19 лагьай йисуз чи Дагъустанда гьа къиметар цӀийиз акъудзава. Авайди горячий линияр, любой вопрос гудай московский номерар ава, квевай тӀалабзава, гьабурни чаз объявлениеда къалурун. Амма я районди ийизвай кӀвалах туш, я сельский поселениеди ийизвай туш. Абур утверждатьзавайди я правительством республики. Федеральный дережада. Чи Дагъустандин къиметар утверждатьзава правительство Республики Дагестан, Дагъустандин постановлениедалди. Ахпа гьакӀ гьар вири чпи муькуь республикайрини. Ну, икӀ кӀан хьана лагьана ийиз жезвай туш, срок авайди я, гьар вад йисал обновитьна кӀанзава. Вири дегиш жезва, вири къиметар дегиш жезва, какой-то инфляция физва. Гьа вопрос адаз килигна ийизвай кӀвалах. Афисат Мирзехановна, квез аман лугьудай гаф? Назир Абдурахмановича полная информация инал ганва. Чна гила инсанриз тӀалабзава килигна, куьмек чна гуда. Гьарда вичи кадастровый номер килигна, акъудна къимет, гьадал машгъул хьана, разивал авачиз хьайитӀа, атана документар гана, чна абуруз куьмек гуда, заявление кхьиз, обращаться жез, И ответарни, замечанияриз рассматривать ийизвай в течение 5 дней. Рабочих. Рабочих дней. И сайтда выставлятьда ГБУ Дагтехкадастрди. Гьар замечание гайи вот рабочий къалайбур сайтда ахъайна, дегишвал хьанвани, хьанвачни, замечаниедиз чпивай килиг жеда. Чухсагъул, чухсагъул. Гьуьрметлу тамашачияр, къенин чи элкъвей столдихъ атанвайбур МФЦ-дин директор Афисат Мирзехановна Шахмирзоева ва райондин МИНИ-дин чилерин алакъайрин отделдин начальник Гасанов Назир Абдурахманович. Абуру кадастровый къиметар дегишуникай сифтегьан малуматар гана. Чна умуд ийизва къенлай кьулухъни гьа и кӀвалахда артухан чирвилер гунин передачаярни чна тухуда ва къе и чи столдихъ атуна чна абуруз сагърай лугьузва. Чухсагъул, сагърай квезни.